Þá höldum við áfram umfjöldun okkar færslur og klasa. Við erum búin að tala núna færslutan sem eru svona forveri klasana. Færslutan koma beint úr forritunarmálinu C og svo byggir C++ ofan á það með þessari klasahugmynd. Og eins og við sögðum áður þá er klasi, gagnatag, hvers breytur eru svo kallaði hlutir. Og í skilgreininguna á klasa þá nefnum við tvennt, annars við erum meðlema breyturnar, þar sé að hvaða breytur tilherra viðkomandi klasa eða við getum líka sagt hvaða breytur tilherra viðkomandi hlut þegar að búa er að búa til tilvika af þessum klasa og svo þurfum við líka að tilgreina meðlema föll ef við ætlum að annað borð að hafa einhver föll og föllin vinna þá á eða hægt að nota föllin til þess að framkvæma einhverja aðgerðir á þessum hlut. Þannig að við getum sagt að lýsing á klasa er lýsing er eins og lýsing á structure nema það að við erum með meðlima föll líka. Þannig að hér ættir að standa meðlima föll en ekki member variables. En það er munun og struktúr og klasa. Í klösum höfum við þannig að mögulega búið til meðlima föll sem við höfum ekki í fæslum. Og allir ekki best að byrja bara strax á að taka dæmi. Ef við ætlum okkur að búa til nýtt tag með nafninu day of year, þá þurfum við að fyrst ákveða okkur hvaða gildi ætlum við að láta þetta tag geyma. Og í þessu dæmi þá ætlum við að nota integer fyrir mánuðin, ef við ætlum að geyma til dæmis dagsetninguna 4. júlí, þá notum við integer fyrir mánuðin, það er að segja 1 fyrir, stendur fyrir janúar, 2 fyrir febrúar og svo framvegis. Og svo ætlum við og þetta er þá meðlum að breyta month og svo erum við aðra meðlum að breyta sem heitir day og það er þá dagur mánaðarins. Þegar við erum búin að ákveða hvaða meðlum að breytur við ætlum að hafa, þá þurfum við að ákveða hvaða meðlum að föll þurfum við. Sem sagt, þau föll sem við þurfum til að geta gert einhverja aðgerðir á þessum klasa. Og í þessu einfalda dæmi okkar, ætlum við bara að vera með eitt meðlum að fall og köllum það output. Og svona lítur þá út skilgreiningin á klasanum okkar. Í stað þess að nota lykilorðið struct eins og vorum áður með fæslur þá segjum við, notum við class og svo kemur nafnið, class day of year. Síðan kemur hér lykilorðið public sem við skulum aðeins býða með að skilgana hvað þýðir en hér takið eftir að erum við með yfirlýsing á falli, þetta er void output og þar með er þetta meðlima fall vegna þess að skilgreiningin eða yfirlýsingin öllu heldur á fallinu er inni í yfirlýsingunni á klassanum sjálfum. Þannig að þetta er meðlima fall, síðan erum við með tvær meðlima breytur, int month og int day og þetta er bara eins og þeir vorum með fæslutnar áður að meðlima breyturnar koma inni í slaufu sviganum og þar með eru þær hluti af viðkomandi klasa í þessu tilviki eins og það voru hluti af viðkomandi færslu áður. Nú, við lýsum sérst yfir meðlumaföllunum í yfirlýsinguna á sjálfum klasanum en síðan þegar við skilgreinum eða útfærum fallið þá gerum við það fyrir utan klasan sjálfan og þá þurfum við að til þess að það sé alveg ljóst að viðkomandi skilgreining tilheyrir klasanum þá notum við þessa málskipan hér void day of year 2.2.output sem sagt ekki bara nafni á fallinu sem er nafni output heldur líka hverjum það tilheyrir. Í þessu tilviki er ljóst að fallið output tilheyrir klasanum day of year og síðan kemur útfæslan. Hvað gerir þetta fall? Jú, það skrifar hreinlega bara út meðlima breytunar, month og day.
Þannig að málskipanin er almennt þannig að við erum með nafnið á klassanum, svo kemur tvípunktur, tvípunktur, svo kemur nafnið á fallinu og parametralistin og síðan megin mál fallsins. Það er eins og við sáum hérna glæran á undan. Klasa nafnið og nafnið á fallinu og síðan parametralistin. Og þessi virki tvípunktur tvípunktur, hann er það sem að ensku kalla scope resolution operator eða getum sagt gildisviðs úrlausnar virki segir þá til um hverjum viðkomandi fall tilheyrir, hvaða klasa falli tilheyrir. Þannig að þegar við lesum þetta day of year tvípunktur tvípunktur output þá segir það til að output er einmitt meðlum að fall í klasanum day of year. Og þetta er það sem kallast, þá nafnið hérna undan klasanafnið day of year, er það sem kallast type qualifier á ensku. Nú, þá hefur við séð þessa notkun tvípunktur, tvípunktur og punktur. Og hver er þá munurinn? Og í báðum til ykkur tölum við qualifier. Já, við notum tvípunkt þegar við skilgreinum fallið, þegar við útfærum fallið, eins og við sáum áðan, output hér tilheyrir day of year klasanum, en við notum punktin þegar við raunverulega köllum á viðkomandi fall. Þannig að ef við eigum okkur breytu af tæginu day of year og viljum kalla á meðlum að falli output í þessum klasa, þá þurfum við að segja birthday punktur output. Sem þess að tvípunktur, tvípunktur þegar við skilgreinum fallið, punktur þegar við notum það. Og hér er annað dæmi, hérna skilgreinum við tvær breytur að tæginu day of year, today og birthday og hérna köllum við á output falli sem að tilheyrir today breytunni og output falli sem að tilheyrir birthday. Sko, í sjálfu sér erum að ræða sama fall. Við erum að nota sömu útfæsluna en munurinn sá að today og birthday hafa sínar eigin meðlima breytur sem geta haft mismunandi gildi. Þetta er bara eins og við sáum að tvær mismunandi færslur eða structures geta haft hafa sín eigin eintöka breytum og geta haft mismunandi gildi. Alveg nákvæmlega sama gildir um klasa. Ef við skoðum hérna þetta display nummer 10.3 þá er þetta, þá þetta sýna svona mjög einfalt dæmi klasa og við lýsum hérna yfir klasanum, class day of year, slaufisvíi opnast og slaufisvíi lokast og sem er komið lokin. Inni í slaufisvíunum kemur þá yfirlýsing á hvaða meðlumafull eru notuð í þessum klasa, það er í þessu tilviki bara fallið output og síðan eru tvær meðlumabreytur, int month og int day. Síðan erum við með mainfall sem að skilgreinir tvær breytur af tæginu day of year, þannig þetta eru tvær annars vegar today og hins vegar birthday. Við lesum inn í month breytuna í today klassanum eða today hlutnum öllu heldur í today hlutnum. Það talaðum að breyturnar sem eru af tæginu klasa kallist hlutur eða object. Þannig að today.month lesum við inn hérna líklaborði og today.day líka. Og síðan er notandi beðin að slá inn your ammælisdag og þá lesum við það inn í aðra annan hlut, birthday.month sem er hérna seinni breytan og birthday.day. Og síðan er skrifast hér út, today's date is, today.output, þá verður að kalla á meðlimafallið í hlutnum sem að today stendur fyrir,
eða 2-day hlutnum og meðlum að fallið output í birthday. Og ef að 2-day.month er sama svo birthday.month og 2-day.day er sama svo birthday.day, nú þá á viðkomandi greinilega ammælisdag, annars á hann er ekki maður að ammælisdag viðkomandi. Þannig að ef að við kannski keirum þetta sem ég er með hérna 10.3, display 10.3, enter month as a number og sem ég slái hér inn 11 fyrir november og enter the day of the month sem er sér fyrsti og your birthday það er 4 as a month og day er 14 og þá kemur hér today's date is month saman sem 11, day saman sem 1 your birthday is month saman sem 4, day saman sem 14 og happy unbirthday Happy Un Birthday vegna þess að mánuðurinn í Today breytunni er ekki sama sem mánuðurinn í Birthday breytunni. Og þá það elslutin sem var trú og skrifast út hérna Happy Un Birthday. Þannig að það sem er kannski mikilvægt í þessu er það að við gátum sem sagt lesið beint inn í month og day breytunnar í hlutónum sem voru á tæginu day of year voru með month og day breytu og svo gátum við líka kallað á output meðlima fallið Nú í tengslu við klasa þá heyrir maður oft þetta hugtak encapsulation eða hjúpun Og það það að hjúpa ákveðna virkni eða breytur og föll inni í svona pakka eins og til dæmis klasa. Þannig að ef við hugsaum aðeins um þetta dæmi sem vorum með þarna áður, þennan klasa day of year, þá erum við að hjúpa þar ákveðna virkni sem að hefur með einhver dagsetningar að gera inn í klasa og klasanum tilheyra bæði sem meðlum að breytur og síðan einhver föll til að gera aðgerðir á viðkomandi hlut. Þannig að það það sem átt við með þessari hjúpunum við hjúpum ákveðna virkni inn í klasa og erum leið eða ættum raunverulega að gera í leiðinni að fela virknina. Þannig að oft tengist þessu hugtaki encapsulation, þar sem viðum talað áður, hugtaki information hiding, að fela fyrir notandanum ákveðna virkni. Þannig að hann getur bara litið á klasan sem svartan kassa, en þurfi ekki að vita nákvæmlega hvernig hann útfærður. Nú, en hvað þá vandamáli við þessa útfærslu, við þessa útfærslu sem við sáum hérna rétt áðan með day of year? Ef að sá sem að skrifar klasan day of year, ef hann breytir til dæmis hvernig mánuðurinn geymdur, þá þýðir það að við þurfum að breyta okkar forriti, okkar meinfalli. Til dæmis ef að klasanum breytt þannig að mánuðurinn geymdur sem þrír karakterar eins og Jan, Feb í staðin fyrir að geyma sem integer tölu frá 1 upp í 12 þá mun í okkar aðalforriti sé inn það sem við skrifum út today.month eins og hér það sem við lesum inn today.month það mun ekki ganga lengur vegna þess að við þurfum að lesa núna þrjá karaktera og við getum heldur ekki notað samanburðin today.month sem er birthday.month af því hérna vorum við að bera saman eina integer tölu en hefum þurft að bera saman þá svo þrjá karaktera í staðinn og
fallið member function output, við getum líka þurft að breyta því. Þannig að, það er ákveðin vandamál þarna í, tengslum við núverandi útfærslu á day of the year ef að forritarinn breytir hvernig undirliggjandi virkni er í þessum klasa. Og það sem er sem sagt vandamál er það að ef að útfærslunni á klasanum day of the year er breytt þá þýðir það það að forriti sem að nota klasan þarf að breytast. En það sem við viljum einmitt og það sem er svona ITR klasa skilgreining er þannig að klasanum, útfærslun á klasanum gæti verið breytt án þess að það hafi förmið sér breytingar á því forriti sem að nota klasan. Það er grundvallar atriði sem við þurfum að hafa í huga í tengslu við klasa. Að hanna klasa og forrita á þann veg að við getum breytt þeim án þess að það hafi förmið sér breytingu á því forriti sem að nota klasan. Nú, hvað getum við þá gert þess að laga þessa útfærslu á day of the year? Já, við þurfum að bæta við meðlimaföllum sem ger okkur kleift að, breyta eða nálgast meðlima breytutan sjálfar. Þannig að ef að forrit vísar aldrei beint í meðlima breytutnar, þá getum við breytt þeim breytum. Ef að forrit sem nota klasan vísar ekki beint í breytunar, þá getum við ymmit gert einhverja breytingar á útfærslunni án þess að það hafi förum með sér breytingar á forritinu. Þannig að grundvallaratriði það við þurfum að sjá til þess að forrit vísi aldrei beint í meðlima breytur í klasa, heldur fari nálgistar í gegnum meðlima föll. Og þá komum við að þessu atriði sem er sáreindar í, yfirlýsingu á klasanum uppalega, það stóð public og þá komum við að þessu atriði sem er einmitt public or private og C++ gerir okkur einmitt kleift að, stjórna því hvort að breytur í klasa eru aðgengilegar utanfrá eða ekki. Private meðlimabreytur eða private hlutir í klasa geta einmitt eingöngu verið vísað í meðlima föllum. Þannig að prívat meðlima breytur er ekki hægt að nálgast utanfrá. Og ef að forrit reynir að nálgast prívat meðlima breytur, þá kemur villa frá þýðandanum. Og reyndar er þannig svo að það er ekki eingöngu prívat meðlima breytur ræðar, heldur geta föll líka verið prívat, sem að þýðir það að utanum komandi forrit getur heldur ekki kallað á viðkomandi fall. Heldur er það eingöngu föll klasan sjálfs sem geta nota prívat föll. Nú, ef við ætlum þá að breyta gildum á prívat breytum, þá verðum við að gera það með því að nota public meðlimaföll. Þannig að ef við vildum til dæmis að utanakomandi forrit gæti breytt mánuð og degi í month og day breytunum í, nýju útgáfun okkar af day of year klasanum, þá ættum við að búa okkur til fall sem við getum kallað til dæmis set sem að tekur inn nýju gildin, new month og new day og eina sem það gerir er að setja gildin á meðlimabreytunum month og day sem þau gildi sem kom inn. Þannig að tækið þá eftir því að utanakomandi forrit getur ekki breytt beint month og day meðlum að breyta honum, heldur verða það að kalla á falli sett sem að tekur inn þau gildi sem að við viljum gefa þessum tveimur breytum. Og þannig er ég að gera ráð fyrir að búa sér skilgreina month og day sem er prívat breytur. Nú, þannig að ef við notum prívat lykilorðið, þá þýðir það einmitt það að það sem á eftir kemur er prívat og er ekki hægt að nálgast utanfrá. En ef við notum public lykilorðið, þá þýðir það að allt sem á eftir kemur
eru public meðlimir og hægt er að nálgast utanfrá. Nú, ef við skoðum þá þessa nýju útfærslu okkar á klasanum day of year, þá sjáum við núna að við erum annars vegar með lykilorðið public og hins vegar private. Allt það sem að kemur á eftir public er þá public meðlimir. Síðan kemur private sem að týði þá að allt sem að kemur á eftir private eru private meðlimir. Ef við byrjum hérna á private hlutunum, meðlimunum, þá sjáum við að month og day sem eru meðlima breyturnar í klasanum eru private. Það þýðir það að utanákomandi forrit getur ekki nálgast beint þessa breytur. Síðan eru við líka með private member file sem heitir checkdate. Það þýðir það líka að utanákomandi forrit getur ekki kallað á þetta checkdate. Forrit í klasanum sjálfum getur hins vegar gert það. Ef við skoðum núna public hlutan, þá erum við með tvö þá erum við meðlum að falli input og meðlum að falli output. Þetta eru public föll, það þýðir að utanákomandi forrit getur kallað á þau. Við erum með set fall sem við sáum áðan, tekur inn gildi new month og new day og setur gildið á month og day breytunni. Við erum með get month sem að sækir mánaðargildið og við erum með get day sem að sem að skilar mánaðargildi og verum með get day sem að skilar degi mánaðarins. Nú hvernig myndi þá mainfall líta út sem að nýti sér þessa nýju skilgunni okkar á day of year klasanum? Jú, eins og áður við skilgunum tvær breytur hérna, today og back birthday sem eru bæði af tæginu day of year. Við köllum á, byrðum notandana sláin daginn og takk eftir núna, nú köllum við á falli today.input. Við getum gert það vegna þess að input er skilgreint sem public fall. Þannig að meinfallið er ekki hluti af klasanum en það er semst utanákomandi forrit. Það sem ég kalla utanákomandi forrit og við getum kalla á input fallið vegna þess að það er public fall. Ef við aðeins hoppum í input þá sjáum við það hér neðst. Það segir enter the month as a number, lesin month, enter the day of the month, lesin day og kalla svo fallið check date. Tækið eftir því að þetta fall input sem er hluti af klassanum day of the year, það getur nálgast beint meðlumabreytunar. Það nálgast hér monthbreytun, eða les monthbreytuninn og daybreytuninn og kalla síðan á eigi fall check date sem man tekkar á því hvort að mánuður sé minni en einn á milli 1 og 12 og dagunum sé milli 1 og 31. Munurinn er sá að input fallið hér tilheyrir klasanum og þessina getur það nálgast eigin meðlimabreytur þó það séu skilgan sé private og það er umlega það sem private þýðir. Það þýðir það utanákomandi fall getur ekki nálgast beiturnar en föll sem að tilheyra klasanum sjálfum, meðlimaföllin geta það. Þessina í aðalforritinu hér verði ég að kalla á input fallið til þess að nálgast breyturnar. Ég get ekki nálgast þar beint. Sama hátt hérna þá kalla ég á output fallið sem að skrifa út. Það er bara skilgreiningin á eins og við sáum áður, bara skrifa út þessu tvö gildi. Nú síðan köllum við hér á set meðlumafallið fyrir day of the year klasan. Back birthday er af tæginu day of the year, þannig við getum kallað á set fallið í þeim hlut. Og set fallið það tekur einn new month og new day, setur meðlumabreytunum tvær, month og day með þessum tveimur gildum og kallar aftur á check date. Nú síðan til þess að bera saman þá verð ég að kalla
á fall sem að skilar tilbaka mánuðunum. Ég segi get month, today.get month. Hvað gerir get month? Get month skilar bara mánuðunum og get day skilar deginum. Þetta verði ég að gera til þess vegna sem ég get ekki nálgast breytuna beint. Ég verði að nálgast hana gegnum fall vegna þess að breytunar eru skilgreind sem private. Þannig ég segi today.getMonth er sama sem backbirthday.getMonth and today.getDay sama sem backbirthday.getDay og þá skrifast út Happy Birthday Johann Sebastian, grunnlega afmælisdagur Johann Sebastian Bach, annars Happy Unbirthday. Og hver er þá tilgangur með þessu? Ja, þetta með því að gera meðlimabreytunar að private, það gerir okkur þá kleift að þess vegna að skipta útfærslu á því hvernig dagsetningin geymd. Hérna erum við að geyma dagsetningu sem tvær integer breytur, en við gætum vilja geyma þetta kannski þess vegna sem eina tölu. Eða eins og var í glæranum áður að geyma mánuðun sem karakterstreng og þá myndi samt sem áður, það myndi hafa þau för með sér að það þyrfti ekkert að breyta þessu aðalforriti hér vegna þess að aðalforriti nálgast ekki meðlimarbreytuna beint. Það nálgast alltaf meðlimarbreytunar með því að fara í gegnum föll. Og það sem þyrfti þá að gera í klasanum sjálfum að breyta meðlimarföllunum til þess að vinna með nýju útgáfuna af segjum mánuðunum en það þyrfti ekki að breyta meinfallinu sjálf og það það sem grundvallar atriði að gera klasan þannig úr garði að það sé hægt að breyta útfærslunu án þess að það hefði för með sér breytingu á þeim forritum sem að nota klasan.